ungimadudula wena ushi next Hey, wa tseba gore wena wa kgarametsa ga o tlogele selo. nale mistake ayenzile uyazi ukuthi uzombuza ngayo Le phoso a idileng wa tseba re tlo go mmotsisha ka yona. kodwa ubona namhla umbuzo E fela o bona le gone o sa mmotsishi. kusengathi awukayiboni yazi nixoxa kahle E ka re ga bona phoso le ha boledishana ga bose. kuyakhula kuye ukukuhlonipha Hlompho ya gola go yena. akulandelelwa zonke izinto Ga go latelwe dintho ka moka. ke ezinye kho uziyeke Tse dingwe di tlogelle. ungangizwa kabi ungayeki izinto ezirong O ska wa nkwa o ke ronkwe ga botse, o ska tlogella dintho tse di sa mara lokang. kukhona ezinye kosa uziyekelele E fela gona le tse ding tse di tshwanetse go di tlogella. sengivala iBhayibheli Ke tswalla Bibele. uyazi kuyenzeka Go a etsega. akwenzeke ufunda iBhayibheli uhleke ne Ga go etse gore o bale Bibele o tshege ne. mara ngithena ngifunda le verse leli E fela e rile ge ke bala verse e. angazi ngiphosisile uNkulunkulu na Ga ke tse gore ke dile phoso go modimo na. ngihlekile Ke segile. ngahleka ngalifunda ngezilimi zonke Ke le badile ka maleme ka moka. ngathi inkosi yami Ka re morena. kusho abantu abangaphenduki nabangakavuthwa bayingozi Go tswa batho ba ba sa fetoga ba sa sokologang le ba sa gola mo dikelelong ba kotsi. mina ngihlala phansi solanke ningifundela uJobe 11 verse 12 Ke dula fase ge le bala Jobe 11 verse 12. angazi wena uzalizwa njani mina ngiyohlala phansi Jobe 11 verse 12 Jobe 11:12 ga ke tsebe rena o tla ikwishisha jwang. Setlaela se ka se kgone go hlalefa. Jwalo ka ge pitsi le yona e ka sa tswale e le motho. ufunda ngesizulu Umuntu oyize uyakuba nengqondo. Nxa ithole lembongolo yasendle lizalwa liba ngumuntu. buya nayi Mike buya Tatamela. mina sengihlala phansi ngibani lo Na ke funza dula lapha fase. sonzela nayi Mike phela ngibani lo funza lapha buya dlala mamshabalala utheni Me shabalala o itseng. Konje verse 12. Umuntu oyize uyakuba nengqondo. Nxa ithole lembongolo yasendle lizalwa liba ngumuntu. nawe mamba usifundele lapha Mamba bala. nangu nethi usasifunzela dladla lapha Lo wena ntate tla tla o sa re balla. An empty-headed person won't become wise. Any more than a wise donkey can be a human child. umuntu o empty headed Motho yo e leng setlaela. akunalutho la Yo sena go selo mo hlogong. uyafundiswa sola kathathi Wa rutishwa e fela ene ga tseng. lithi ngeke aze avuke ahlakaniphile Bibele ka se tsoga he hlalefile. won't be wise Aka se tsoga hlalefile. uyawuhlakanipha mhlazana imbongolo yesiganga izala umuntu O tla hlalefa mohlang pokolo ya naga e tswala motho. hayi le mbongolo lekhaya endosa ngayo inqola lesiganga E se go pokolo e re tontshang ka ne dintho lapeng ke tsho ya leshokeng. mhlazana izathi iyazala le mbongolo izala umuntu Mohlang e tswala go motho naye loyo uzawuhlakanipha le ene o tla hlalefa. dladla Dladla. Zane imbongolo yesiganga itala umuntu. ngakho ke bakithi asihlakanipheni Ga re hlalefeng. kungaze le nkulumo ibhekiswe kithi ni Polelo e se ka feletswa e lebishwa mo go rena. and ithi indvodza E re monna lesilima yo setlaela iyaze ihlakaniphe mhlazana imbongolo yesiganga yatala umuntu e tla hlalefa mohlang pokolo ya naga e tswala motho. akufuneki ke lokho Seo ga se nyakege. asiphileni kahle uNkulunkulu anibusise Modimo a le segofatseng ga re phele ga bose. God bless you Morena le segofatsa. Uh,